Gabinete Prezidensiál Repúblika apoia sasán nesesidade bázika ba ema ho defisiénsia. Gabinete Prezidente Repúblika liuhusi nia asesór prinsipál ba asuntu sosiál no inkluzaun sesta ne'e halo vizita ba ema ho defisiénsia Patrícia Pereira Guterres iha Laulara, munisípiu Aileu, hodi fó apoiu sasán nesesidade bázika. Apoiu ne'e Patrícia hetan hafoin GMN publika pakote semanáriu iha semana kotuk, kona-ba nia kondisaun moris hanesan ema defisiénsia no vulneravel, bainhira Patrícia nia aman husik hela sira na'in-rua nia inan ho alin na'in-rua. Inan husi Patrícia agradese ba apoiu ne'e, no husu governu atu kontinua tau matan ba ema ho kondisaun defisiénsia no vulneravel. Ha'u hakarak husu ba prezidente, ha'u agradese tanba bele mós ajuda ba ha'u-nia oan ida-ne'e. Ajuda hahán mai ha'u-nia oan ida-ne'e, ha'u-nia oan tanba agora daudaun mós udan, ha'u sente ha'u bukan araska. Tanba ho ha'u-nia oan ne'e, ha'u agora ha'u sente hanesan ba ha'u ne'e araska liu tanba ha'u mós kondisaun isin hanesan ne'e, labarik na'in-rua ne'e. Ha'u agradese ba ai-han ne'ebé mak maun sira lori mai, se bele prezidente tau matan netik mai ha'u-nia oan ida defisiente ne'e, karik mak ne'e prezidente tau matan ba uma oan ida fó ba ha'u-nia oan defisiente. Asesór prinsipál ba asuntu inkluzaun sosiál Prezidénsia Repúblika, Gaspar Afonso hateten, governu nafatin tau prioridade ba ema ho nesesidade espesiál sira, hodi fó oportunidade hanesan ba ema hotu iha nasaun ne'e. Ha'u-nia vizita ida-ne'e atu bele hatene sira-nia kondisaun direta, sira-nia moris loroloron, kondisaun uma, ita hotu haree katak abitasaun ida-ne'e la dignu ba sira, liuliu alin ki'ikoan na'in-rua, liuliu Patrícia hanesan ema ho defisiénsia, defisiénsia ne'ebé maka tolu kedan iha nia leten. Matan labele haree, labele la'o, labele ko'alia. Ida-ne'e, ita tenke fó prioridade, fó atensaun sériu, tanba ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, sira-nia kompromisu, hatete dehan, tenke dudu, suporta, apoiu, korajen ema ho defisiénsia iha setór hotu-hotu. Entaun, ema ho defisiénsia mós tenke loron ida han dala tolu, tenke iha uma ne'ebé mak dignu. Ho kondisaun uma ne'ebé ladún favoravel, asesór ne'e dehan, nia parte sei esforsu atu Patrícia ho nia família ida-ne'e iha loron ruma bele hamahan an iha fatin ne'ebé dignu. Repúblika la'ós órgaun ezekutivu, maibé ita koko kbiit ne'ebé mak ita iha, ita tenta para atu la halo luxu liu, maibé ita bele satan netik udan no loro atu udan boot sira bele toba matek, turak matek. Ha'u lakohi ko'alia barak tanba ha'u hanesan asesór, ha'u só fó asesoria de'it ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ida-ne'e, ha'u tenta, ha'u esforsu, karik buat ruma akontese mós, ha'u sei nafatin konvida ita-boot sira média atu mai sai testemuña ba iha fatin ida-ne'e, ne'ebé mak ha'u hamriik hodi ko'alia ba. Buat ne'e mai tiha lai ba mak ha'u bele dehan realiza, se lae, orsida dehan realiza mak la mai, imi mai cek mak la iha, ha'u lakohi ema dehan ha'u bosok-teen. Antes ne'e, iha selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia iha semana kotuk, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão promete sei apoiu ema ho nesesidade espesiál iha área oioin, no sei la husik ema defisiénsia sira iha kotuk, tanba sira mós iha direitu hanesan ho ema kondisaun normál. Luciano Amaral, Tomás Soares, GMN.